Ma. Aciari ba cukuru ya Njukini ni bakuromba thirikari ya Tharaka Nithi kwija na mpwi na kubathondekera barabara ya Nkondi gwita Njukini, bakiuga kwombika barabara iji ikarema gwitikirika o ndi mbura itite na mbere kuura, untu buria bakuuga bwomba kunyamaria aana bao ndi magerio ja kinthiguru ja KCPE na KCSE jathengerete. Paul Kabithe katutaririe. Na akari na mono aciari ba cukuru ya Njukini Primary, bara bakiria bombite kutheria barabara ya kuma karimani ka Njukini kwenda mwanka cukuru ya Njukini Primary ugienderete thokoni ya Kabote thukangite bwa muro. Njira ino kuma Njukini karimani kwenda mwanka cukuru. Njira ino karimani ka Njukini kuthiu. Wana ana bawe rugongo na ari nkwona bationwa kuringira. Bara enu jina maporomoko maingi mono nteere na gatigati, na kauro kangi kari mbere ya kamaketi kangi getagwa Kabote, gatiumba kuringika ari mbura yurite. Bara mono ii yumite Njukini, karimani ka Njukini, main road ya gwita Marimanti. Iu indi ibatite ikenama Kabote, ikathi Njukini Primary School. Kimako kiao kinene kagita gaka kigerio gia KCPE gikwirigirwa kwanjiria kagita konthe, na barabara ikirikanaga ithukangite bwa muro na kari kagita kinya ka mbura. Ni wana ntiji buria tumba kurutha kinya kigerio kijite kuruthirwa ogo KCPE, ntikumenya kana ikukiumba kuyira, nwanga gikakinya thaa 5, thaa 6. Gerie kuruthangirwa barabara enu, bukombikana, bukumbikana, nontu bwa nkari ciumba ukuruka, thaino nkari itiumba ukuruka kuringana na bunjira ikari mitondo na maguru. Bakareta kigerio, nkari imwe nikabotagira ta igita ria 1987 El Nino. Tiumbaga gukuruka. Ikeja ikauma kuri kapati kario kwina kithima kia ruuji, kwithagwa kwina maiga na ntaka mono. Na igita ria mbura, nkari itiumbaga gukuruka, na kinya aana ba cukuru ibarijaa thina mono gwita cukuru nontu bwa ntaka. Kwou igita riria kigerio nario ithina inya rio, nontu ngari itiumba gukuruka gukethirwa kuurite, nonga kigerio gikaigirwa, gikeekwa rwongo rwa ruuji, gigakurukua na gikakamatwa na ituro. Na iki tontu indi bakuruta mbitwa kiri gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi wa Njuki gutigira na kuthungira untuni ubu. Kumwiuria, Muthomi Njuki twakuthurire na kura cietu cionthe tukwendete. Maragita umbite kathwana nau kumba, kumba, kumba. Imambi Muthomi Njuki gumbite bai utagutunenkera maturimira barabara gugutwana kinya ya kwira no igerio cukuru. Kwou itukuuria ngavana wetu akoomba atwikire at least maram kuuma au kithimani bwa ruguru rwa kithima mwanka ruujini, arafu gukuruka ruujini atwinjire mwanka cukuru, nontu aana betu batiumbaga kuthi cukuru kuurite. Kwigua kiriro gietu, turuthire njira iu, gutirio tutiriraga twikirwa na mara mwanka au ruujini nontu bwa ntaka iu yithairwa irio. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa.